Dans les replis secrets du Massif central, où les forêts sont plus anciennes que les souvenirs des hommes, vivait un paysan nommé Julien. Sa vie était une mélodie simple, rythmée par le lever et le coucher du soleil. Ses mains, calleuses et fortes, connaissaient la langue de la terre, le poids des saisons et la promesse de chaque semence confiée au sol. Il habitait une petite ferme en pierre, un héritage de ses ancêtres, et chaque jour était une répétition rassurante du précédent. Le matin il trayait ses chèvres, l'après-midi, il entretenait ses champs, et le soir il s'endormait avec la satisfaction du travail accompli. Il croyait vivre en paix, en harmonie avec un monde qui lui donnait tout ce dont il avait besoin. Pourtant, une ombre insidieuse avait commencé à grandir dans son cœur, une faim que ses propres récoltes ne pouvaient apaiser. Chaque jour, son regard se posait sur la parcelle de son voisin, un petit lopin de terre luxuriant qui bordait sa propriété. Était un carré de verdure presque insolent, béni par le soleil et nourri par un ruisseau discret. Julien voyait comment les légumes y poussaient plus drus, comment le blé y était plus doré. Une envie amère, silencieuse et tranchante comme un éclat de verre, s'enracinait profondément en lui. Il se persuada que cette terre lui revenait de droit, qu'une injustice ancienne l'en avait privé. La convoitise était devenue une fièvre qui brûlait sa raison. Une nuit, alors que la lune se cachait derrière épais nuages, Julien céda à la tentation qui le rongeait. Le silence de la campagne endormie était son seul complice. Avec une détermination froide, il se glissa hors de sa maison, le cœur battant à grands coups sourds contre ses côtes. Il se dirigea vers la lisière des deux terrains, et, avec une force née de sa cupidité, il déplaça les vieilles bornes en pierre. Quelques mètres seulement. Un vol silencieux. Un péché commis sous le regard indifférent des étoiles. Il tassa la terre autour des pierres déplacées, effaçant les traces de sa forfaiture. Personne ne le remarquerait, se dit-il en regagnant son lit, ignorant que la terre, elle, avait tout vu. Le lendemain soir, alors que le ciel s'embrasait des dernières lueurs du crépuscule, un son étrange et discordant déchira le calme habituel. Était un chant de coq, mais il était aigu, solitaire et anormalement tardif. Tous les coqs du hameau-ci étaient déjà tus, la tête nichée sous leur aile pour la nuit. Le son semblait venir de nulle part, et de partout à la fois, une note stridente, suspendue dans l'air frais du soir. Julien, qui rentrait ses outils, s'arrêta net. Un frisson inexplicable, froid et déplaisant, parcourut son échine. Il secoua la tête, attribuant ce cri à un oiseau de nuit, ou à une fantaisie de son esprit fatigué. Il ne savait pas encore qu'il venait de recevoir le premier avertissement. Il tenta d'ignorer cet incident, se concentrant sur les tâches familières de sa soirée. Il prépara un repas simple, mangea en silence, puis s'assit près de la cheminée éteinte. Mais la quiétude de sa maison lui semblait désormais fragile, violée. Le silence était plus reposant, il était lourd, empli d'une attente angoissante. Chaque craquement du bois de la charpente, chaque murmure du vent dans le conduit de la cheminée le faisait sursauter. Dehors, les ombres projetées par les arbres dansaient d'une manière qu'il n'avait jamais remarquée auparavant, semblant se tordre en forme menaçante. Le sentiment de sécurité qu'il avait toujours connu dans ces murs commençait à se fissurer, laissant entrer un courant d'air glacial de pure appréhension. La nuit tomba, dense et sans lune, recouvrant le hameau d'un linceul d'encre. Julien était mis au lit, mais le sommeil le fuyait. Il tournait et se retournait dans ses draps, l'esprit en proie à une anxiété grandissante. C'est alors qu'il l'entendit de nouveau. Minuit venait de sonner au clocher lointain du village. Le chant du coq résonna, plus proche cette fois, plus clair et infiniment plus froid. Il ne venait plus des champs, mais semblait élevé des fondations même de sa maison, vibrant à travers le plancher de bois. Ce était plus le cri d'un animal. Était une proclamation, une sentence prononcée par une voix qui n'appartenait pas au monde des vivants. La peur, véritable et paralysante, s'empara enfin de lui. Pris de panique, il se leva d'un bond et se précipita vers son propre poulailler, une lanterne à la main. La lumière tremblante éclaira la petite structure en bois. À l'intérieur, tout était calme. Ses poules dormaient paisiblement sur leur perchoir. Son propre coq, un animal fier et robuste, était profondément endormi, sa tête confortablement blottie sous son aile, insensible au vacarme qui venait de glacer le sang de son maître. Cette vision simple et ordinaire fut plus terrifiante que n'importe quel cauchemar. La preuve était là, irréfutable. Le son qu'il avait entendu était pas de ce monde. Il appartenait à autre chose, une entité invisible qui avait désormais fixé son attention sur lui et sa demeure.
La nuit suivante, le chant revint, ponctuel comme une horloge funèbre. À minuit, la note perçante S éleva, non plus des fondations, mais de l'intérieur même des murs de pierre. C'est était un son métallique, un grincement qui semblait racler l'île, âme de la maison. Julien, assis dans l'obscurité, sentit un froid surnaturel traverser la pièce, une vague glaciale, qui fit vaciller la flamme de sa bougie jusqu'à presque la éteindre. Il retint son souffle, chaque muscle de son corps tendu à se rompre. Le son cessa aussi brusquement qu'il avait commencé, laissant derrière lui un silence encore plus terrifiant, un vide vibrant de malveillance. Sa maison, sa forteresse de pierre héritée de ses pères, était devenue une prison, dont les murs même semblaient se retourner contre lui. Au fil des jours, la menace devint plus audacieuse, s'insinuant dans les heures de lumière. Les ombres dans sa vision périphérique prenaient une consistance nouvelle. Ce N était plus de simples jeux de lumière. Mais la silhouette fugace d'une forme haute et dégingandée, entreaperçue au coin de la grange, ou dans le reflet d'une vitre au crépuscule. La créature ne se laissait jamais voir directement, disparaissant dès qu'il tournait la tête. Puis, le malheur qu'annonçait le chant commença à se matérialiser. Sa meilleure chèvre laitière tomba malade sans raison, refusant toute nourriture, ses yeux devenus vitreux et vides, comme si sa force vitale était siphonnée par une paille invisible. La peur l'isolait plus sûrement que n'importe quelle distance, le condamnant à affronter seul ce qui grandissait dans sa propre demeure. L'oppression était désormais constante, une présence lourde qui pesait sur ses épaules et glaçait l'air autour de lui. La nuit surtout était une épreuve. Le chant du coq était maintenant accompagné d'autres bruits. Des chuchotements secs, pareils à des feuilles mortes frottées contre la pierre, semblaient naître des courants d'air. Parfois, il entendait un léger bruit de raclement sur le plancher du grenier, juste au-dessus de sa chambre, un son lent et délibéré qui lui hérissait les cheveux sur la tête. Il se sentait épié sans relâche, chaque recoin sombre de sa maison abritant des yeux qu'il ne pouvait voir. Il comprit avec une certitude glaciale qu'il était plus le seul maître des lieux. Une semaine après avoir déplacé les bornes, alors qu'il soupait seul à sa table, le chant éclata juste derrière sa porte d'entrée. Le son était si proche, si chargé de mépris, qu'il lâcha sa cuillère qui tomba sur le sol avec un bruit retentissant. Il resta pétrifié, le cœur battant si fort qu'il l'entendait dans ses oreilles. Cette fois le cri « haine » était pas seulement un avertissement, était une promesse. Toutes ces tentatives de rationalisation s'effondrèrent en poussière. Ce haine était ni un animal, ni le vent, ni une folie de son esprit. Était une intelligence hostile, une entité patiente et cruelle, qui jouait avec lui avant de porter le coup final. Il savait qu'il ne survivrait pas à une autre semaine de ce tourment. Il était plus seul, et sa solitude était sur le point de le tuer. À bout de force, rongé par une terreur qui ne lui laissait aucun répit, Julien prit une décision. Il ne pouvait plus affronter cela seul. Il n'y avait qu'une personne dans le hameau qui pouvait comprendre, une âme assez vieille, pour se souvenir des murmures que la modernité avait tenté de faire taire, la vieille Élise. Elle vivait seule dans une petite chaumière à l'orée de la forêt, une femme dont le hameau, âge était aussi incertain que les légendes qu'elle gardait. Le cœur battant d'un mélange de honte et d'espoir désespéré, Julien traversa les champs obscurs, sentant des yeux invisibles le suivre à chaque pas. Il arriva devant sa porte basse, hésita un instant puis frappa. Le son semblait dérisoire face au silence menaçant qui l'entourait. La porte s'ouvrit sur un grincement familier, révélant la silhouette frêle de Élise, éclairée par la lueur d'une unique bougie. Ses yeux, vifs et sombres, comme des pierres de jet, le fixèrent avec une intensité qui semblait sonder son âme. Il n'y avait aucune surprise sur son visage ridé, seulement une profonde et ancienne tristesse, comme si elle l'attendait. Avant même que Julien ne puisse prononcer un mot, elle fit un signe de tête lent et las. D'une voix brisée, il lui raconta tout. Le déplacement des bornes, le chant anormal du coq, le froid surnaturel, la maladie de sa chèvre. Il parlait vite, les mots se bousculant, cherchant une absolution ou une explication, n'importe quoi pour chasser la folie qui le guettait. Élise écouta sans l'interrompre, son silence plus lourd que n'importe quelle question. Quand il eut fini, un long silence s'installa dans la petite pièce qui sentait les herbes séchées et la cire d'abeille. « Ce n'est pas un coq que tu as entendu, mon garçon » dit-elle enfin, sa voix rauque comme une écorce. « Les animaux de ce monde se taisent quand ils parlent. Tu as brisé une loi plus vieille que les églises et les rois. Tu as menti à la terre, et la terre t'a répondu. Ce que tu as réveillé, les anciens l'appelaient le mauvais augure.
Le nom tomba dans la pièce comme une pierre tombale. Mauvais augure. C était un nom qui avait le goût de la poussière et de la peur. Un mot qui transformait sa terreur sans nom en une certitude effroyable. Le mal avait désormais une identité. Élise se pencha en avant, la lueur de la bougie dansant dans ses yeux. Il n'est pas un esprit de vengeance rapide. Il est la voix des pactes rompus, le gardien des frontières invisibles. Il ne tue pas avec des griffes ou des crocs. Il se nourrit de ce qui est juste. Son chant n'est pas une menace, c'est une procédure. Il draine la chance, la chaleur, la vie, petit à petit. Ta chèvre n'est que le commencement. Il s'est attaché à toi, à ta maison, à la terre que tu as volée. Chaque nuit, son chant te prendra un peu plus, jusqu'à ce qu'il ne reste plus rien de toi qu'une coquille vide et froide. Il ne partira pas tant que la dette ne sera pas payée. Julien regagna sa ferme comme un condamné retourne à sa cellule. La nuit était tombée, un linceul d'encre sans étoile qui semblait absorber tout son et toute lumière. Il n'alluma qu'une seule bougie, sa flamme fragile dansant dans l'immensité sombre de la pièce principale. Il s'assit sur une chaise en bois, le dos droit, les mains posées à plat sur ses genoux, et il attendit. Le silence dans la maison était total, si profond qu'il pouvait entendre le battement frénétique de son propre cœur, et le sifflement de son sang dans ses oreilles. Chaque craquement du bois, chaque murmure du vent, était un prélude à la terreur. Il se força à respirer lentement, se remémorant les paroles de « Élise », un mantra fragile contre la folie qui rôdait juste au-delà du seuil. Minuit sonna au clocher lointain, chaque coup de cloche un pas de plus vers son jugement. Presque immédiatement après le 12e coup, le premier chant retentit. Il venait des champs, lointains, mais d'une clarté surnaturelle, un cri perçant qui semblait fendre le tissu même de la nuit. C était un son froid, dénué de toute vie, une pure proclamation de malveillance. Julien sentit une vague de terreur glaciale déferler sur lui, un instinct primaire hurlant de fuir, de se cacher, de crier. Mais il se cramponna aux instructions des « Élise ». Il serra les accoudoirs de sa chaise, fixa la flamme de la bougie, et força son corps à l'immobilité absolue, laissant la vague sonore le traverser, sans lui offrir la moindre prise de sa peur. Elle, écho du chant S, éteignit, laissant derrière lui un silence encore plus lourd, vibrant d'une attente palpable. L'heure qui suivit fut une torture. Julien n'osait pas bouger, à peine respirer. Il sentait la présence du mauvais augure se rapprocher, non pas par le son, mais par une chute brutale de la température. Un froid anormal commença à s'infiltrer par les interstices des murs de pierre. Un froid qui n'avait rien à voir avec la météo. Était un froid qui venait de l'intérieur, qui cherchait à geler âme. La flamme de la bougie vacilla, se réduisant à une minuscule étincelle bleue, menaçant de le plonger dans une obscurité totale. Il savait que l'entité était là, juste dehors, le jaugeant, appréciant sa peur grandissante. Le deuxième chant explosa, si proche et si soudain, qu'il fit sursauter Julien malgré lui. Le cri ne venait plus des champs, mais semblait avoir éclaté juste contre la vitre de la fenêtre, un son strident et plein de mépris, comme une moquerie à sa frêle tentative de résistance. La vitre vibra sous l'impact sonore. Avec des doigts gourds et tremblants, luttant contre la panique qui menaçait de le paralyser, Julien déboutonna sa chemise de travail. Le tissu était rêche et froid contre sa peau. D'un geste maladroit il la retourna, la reboutonnant à l'envers, le col grattant son cou. Était un geste simple, presque absurde, mais il y mit toute sa concentration, toute sa foi désespérée dans la sagesse ancienne. Aussitôt le geste accompli, le son cessa net, le silence retomba mais il était différent. La pression contre la fenêtre avait disparu. L'air dans la pièce sembla se réchauffer d'un degré infime, et la flamme de la bougie se redressa, retrouvant une partie de sa vigueur. Julien laissa échapper un souffle qu'il ne savait pas retenir. Il avait réussi la deuxième étape. Cependant, il n'y avait aucune place pour le soulagement. Il savait que ce N était qu'un répit. Le mauvais augure n'avait pas été vaincu, seulement dérouté. La colère de l'entité était maintenant palpable, une énergie sombre et lourde qui pesait sur la maison tout entière, faisant gémir la charpente comme sous le poids d'une invisible tempête. L'attente finale fut la pire des épreuves. Le temps sembla se distordre. Chaque seconde étirant en une éternité d'angoisse. Le silence N était plus vide, il était rempli de menaces chuchotées. Julien crut entendre son nom prononcé par une voix sèche comme des feuilles mortes, puis des bruits de griffes raclant doucement le plancher de bois au-dessus de sa tête. Des ombres dansaient à la périphérie de sa vision,
prenant la forme fugace d'une silhouette haute et décharnée. Était un assaut psychologique, une tentative de briser sa volonté avant le coup de grâce. Il sentit une présence se matérialiser derrière lui, un souffle glacial sur sa nuque qui lui hérissa les cheveux. Il ne l'entendit pas avec ses oreilles. Le troisième chant fut un hurlement silencieux qui éclata à l'intérieur de son crâne, une onde de choc pure et malveillante qui submergea tous ses sens. Il n'y avait plus de son, plus de lumière, seulement un froid absolu, un froid de tombeau qui cherchait à geler le sang dans ses veines, et à séparer son esprit de son corps. Il sentit une force invisible tirer sur son âme, une promesse de vide et d'oubli éternel. Sa vision se brouilla, les contours de la pièce se dissolvant dans une brume grise. Était la fin, la dissolution, le paiement final de sa dette envers la terre profanée. Dans un dernier sursaut de volonté, alors que la conscience l'abandonnait, les dernières paroles d'Élise lui revinrent en mémoire, « Ton sang te rappellera que tu es vivant ». Sans réfléchir, il porta son pouce droit à sa bouche, et mordit avec la force du désespoir. Une douleur fulgurante et aiguë traversa sa main, une sensation incroyablement réelle, au milieu du néant surnaturel. Presque aussitôt, le goût métallique et chaud de son propre sang emplit sa bouche. Cet acte simple, primal et violent, fut une ancre. La douleur et le goût du sang le ramenèrent brutalement à la réalité de son corps, affirmant sa vie face à l'entité qui cherchait à la lui voler. Le froid se retira comme une marée soudaine, l'aspiration sur son âme cessa instantanément. Le hurlement dans sa tête évanouit, le laissant dans un silence total et pur. La flamme de la bougie brûlait de nouveau, haute et stable, projetant une lumière chaude et rassurante sur les murs de pierre. Il était seul. La présence avait disparu, non pas repoussée, mais satisfaite que le rituel ait été accompli dans les règles. Julien resta assis, tremblant de tous ses membres, le pouce ensanglanté pulsant de douleur. Il était épuisé, vidé, mais indéniablement, miraculeusement vivant. Il avait fait face au gardien des pactes rompus, et avait survécu à son jugement. Le silence qui s'abattit sur la ferme fut plus profond et plus terrifiant que le vacarme qui l'avait précédé. Était un vide absolu, une absence si complète qu'elle en devenait une présence à part entière. Julien resta figé sur sa chaise, le corps secoué de tremblements incontrôlables, le goût métallique de son propre sang emplissant sa bouche. La douleur lancinante de son pouce était un phare dans la nuit de son esprit, une encre le retenant à la réalité. Lentement, ses yeux se posèrent sur la bougie. La flamme brûlait haut et droit, sa lumière dorée semblait avoir reconquis la pièce, chassant les ombres anormalement froides qui étaient agglutinées dans les coins. Il était seul. L'épreuve était terminée, et il avait survécu. Il ne dormit pas, il resta assis, veillant la bougie, jusqu'à ce que sa cire soit entièrement consumée, attendant les premières lueurs blafardes de l'aube. Quand le ciel à l'est passa du noir à l'indigo puis au gris perle, il se leva, ses membres raides et endoloris comme ceux d'un vieillard. Sans un regard pour sa maison profanée, il sortit. L'air du matin était vif et pur, mais il ne lui apporta aucun réconfort. D'un pas mécanique, il se dirigea vers la lisière de sa propriété, là où son péché avait été commis. Avec une force qu'il ne pensait plus posséder, il saisit les lourdes bornes de pierre et les replaça à leur emplacement exact, originel. Chaque mouvement était un effort, une confession silencieuse faite non pas à un dieu, mais à la terre elle-même. La normalité revint, mais était une normalité trompeuse, un masque posé sur un visage défiguré. Les jours reprirent leur rythme familier, le soleil se leva et se coucha, les chèvres donnèrent leur lait. Mais Julien était plus le même homme. Une fêlure était produite en lui, une cicatrice invisible qui ne guérirait jamais. La petite marque blanche sur son pouce était un rappel constant, mais la véritable blessure était dans son âme. Il ne regardait plus jamais ses champs avec la fierté du propriétaire, mais avec l'humilité craintive d'un invité. Il avait appris, de la manière la plus brutale qui soit, que les frontières tracées sur la terre sont aussi des pactes, et que leur gardien ne dort jamais. Écoutez attentivement, vous qui marchez sur cette terre, car les leçons du passé ne sont pas des contes de fées pour endormir les enfants, mais des avertissements gravés dans la pierre et le sol. L'histoire de Julien n'est pas unique. Elle est l'aile, écho de toutes celles qui l'ont précédée. Le mauvais augure ne naît pas du hasard. Il est la conséquence directe d'un pacte rompu, d'une promesse brisée faite à la terre. Il est attiré par la convoitise, par le désir de prendre plus que sa part, par le mensonge silencieux d'une borne déplacée dans l'obscurité. Chaque fois qu'un homme ou une femme croit pouvoir tromper la nature pour son propre gain, il tend l'oreille.
car la terre a une mémoire longue et une justice implacable, et son gardien ne dort jamais. Apprenez à reconnaître les signes, car il ne frappe jamais sans prévenir. Le premier avertissement est toujours le même. Le chant d'un coq à une heure où tous les autres se sont tus. Un cri perçant dans le silence du crépuscule, ou au cœur de la nuit. Ne le confondez pas avec le hasard. C'est le sceau de sa présence, la confirmation que votre faute a été vue. Il ne vous tuera pas sur le champ. Sa cruauté est plus patiente. Il draine la chance, la chaleur du foyer, la santé du bétail, la joie du cœur. La chèvre de Julien N. était qu'un début. Un tribut prélevé sur sa vie. Ignorer ce premier appel, c'est condamner son âme à être lentement vidée, jusqu'à ce qu'il ne reste plus qu'une coquille froide et creuse. Si par malheur vous deviez un jour entendre ce chant funeste, ne cherchez pas à fuir ou à combattre avec la force brute. L'entité n'appartient pas à notre monde, et nos armes lui sont indifférentes. Votre salut réside dans la sagesse ancienne, dans les gestes qui parlent un langage plus vieux que les mots. Souvenez-vous du rituel. L'immobilité pour ne pas nourrir sa faim de peur. L'inversion d'un vêtement pour le désorienter et lui barrer le chemin. Et le goût de votre propre sang, pour réaffirmer votre emprise sur la vie. Pour ancrer votre âme à votre corps, lorsqu'il tente de l'arracher. Ce ne sont pas des superstitions, mais les clés d'une serrure que vous n'auriez jamais dû ouvrir. La plus grande protection reste l'honnêteté. Vivez droit, et vous n'aurez jamais à tuer son nom. Si cette légende vous a donné des frissons, partagez-la avec ceux qui, selon vous, pourraient apprécier un récit de folklore sombre. Aidez-moi à maintenir en vie les anciennes histoires d'avertissement.